Ma olen Tallinna Tehnika Kõrgkooli tantsuansambli Savijalakesed kunstiline juht. No tegelikult ma olen ka Laagna gümnaasiumis veel tantsuõpetaja, aga seal ma olen puhkusel praegu. Ja siis ma lõpetan praegu kooli. Ja siis praegu me teeme talvist tantsupäeva ka ja siis on veel muid projekte ka ja see võtabki enamus ajast ära. Ja. Üks ja kaks ja kolm ja neli. Sul ka. Ma poleks elu sees osanud seda näiteks 10-aastasena vaadata. Tants oli lihtsalt üks tore asi, mida teha. Aga mida aeg edasi, seda rohkem ma seda tunnen. See, et ma tegelen rahvatantsuga, seal on nii poliitiline maik küljes. Rahvatantsus on nii oluline soolisus, inimeste arv, mis sorti tantsib tehakse. Eks sellepärast paljudele ei kõneta rahvatants. Üht tüüpi pere, ema on teatud sorti, isa on suhteliselt kindlalt valmis mõeldud. Tüdruk pois, mees, naine. Ja me lähme tantsupidu vaatame ja me ei küsi, miks on see nii heteronormatiivne. Aastat tagasi ei osanud ma hinnata, aga ma natuke nagu hindan ka seda, et see on nii tugevalt kinni. Et sa tõesti pead kaua tegelema ja pingutama, et nendest reeglitest tõesti aru saada. Eks see ongi põnev, et sa ei saagi midagi lammutada, kui ajalugu või reegleid ei tea. COVID pani mõtlema küll, et milleks meile seda kõike. Et tõesti, eriala on kõige mõtetum, sest see pandi kõige esimesena ju kinni. Nüüd aga saan ma veel rohkem aru, kui palju see on rohkemat kui tants. Mis meeletu roll vaimsele tervisele, sõprussuhted, iganädalane enese liigutamine. See on nii palju enamat kui trenn. Sotsiaalne mõju on uskumatu.